Welcome guys. Welcome back. ___. Please subscribe. Do subscribe. I whisper because my mother friend calling someone. Sleeping. Ikan bandeng buat Mother friend calling someone. He talking to my mother. aku pernah makan. I mean my mother. Laying down like want to sleep. Restoran itu ada ikan bandeng. That's why I whisper. Eating fishball. Kamis Jumat kamu orang. Eating fishball. Eating fishball. Aku kok di bulan depan ini mau ambil kok 1 hari jadi nyambung kali 3 hari. Maksudnya. Mau ambil Jadi akan juga masih. mungkin Senin Selasa Rabu. Hmm. Kan Senin Selasa aku, Rabunya aku mau ambil leave. Tomorrow I'm going to check up again at hospital. Kan bulan ini habis bulan 6. Kan udah aku bilang bulan ini nggak percaya. Bukan lah. Kan udah aku bilang bulan ini. Bulan ini. Bukan 25 ya? Oh bukan 25 ya? My mother friend. Oh Kak Ika cuti ya? Hari apa tuh pas bilang? Mother. Oh pas Sabtu ya? Sabtu lah tuh. Oh My Sabtu. mother friend. Untung lah Mama Sabtu. don't lie Sabtu down kita memang masuk jam setengah 11. Untung lah jatuhnya I Sabtu think- ya kan? Sempat hari biasa ya nambah lagi lah cepat kerja jam 12 jam. Untung lah jatuhnya pas hari Sabtu gue bilang, jadi tak kayak hari biasa kan jadi nambah jam per jam. 1853. Jadi 3 kali ya. Ini untung lah. 6:53. Dari Sabtu jatuhnya ya kan. Makanya. Drinking water. Tapi itu public holiday kalau jatuhnya hari gitu ya Sabtu Minggu kan office